Renault Scenic Türkiye ailesi, iyi günler. Bugün silecek papuçlarını değiştirmeyi göstereceğim size. Bu silecek papuçlarında buradaki parçayı öncelikle çıkarıyoruz. Ben daha önce tornavidayla gevşettiğim için çıkartıyorum. Daha sonra burada bulunan tırnağı tornavida yardımıyla alttan kastırarak açıyorsunuz. Ve çok basit bir şekilde buradan tutarak eskisini çıkarıyorsunuz. Bunlar her yerde aksesuarcılarda bulabileceğiniz parçalar arkadaşlar. 1 liraya, 3 liraya, 5 liraya arabanızın sileceklerini yenileyebilirsiniz.